Ya. Oh, baik Mas, saya tak ke sana nanti tak antar ke rumah sakit kalau masih sesek atau batuk Mbak Umarnya. Ya, nggih. Ya, assalamualaikum. Ya, hari ini ada kabar dari Mas Manto kalau Mbak Umar sesek dan batuk. Kita tolong ya. Iya. Ganti nih. Hujan panas ini. Hujan panas. Ini Ini murni nganu kok Mas, fisiknya kok Mas. Suara musik anak ininya. Baik Mas, saya tak ke sana nanti tak antar ke rumah sakit kalau masih sesek atau batuk Mbak Umarnya. Ya, nggih. Ya, assalamualaikum. Ya, hari ini ada kabar dari Mas Manto kalau Mbak Umar sesek dan batuk. Kita tolong ya. Iya. Kemarin Pak Wahyu meriang, Putini, kami mawon sakit. iya, meriang batuk. Pilek. Ini ganti nih. Hujan panas ini. Hujan panas. Bisa ganti Ini murni nganu kok Mas, fisiknya kok Mas. Suara musik anak ininya. Suara nafasnya ngik, ngos, ngik. Harapannya dikurangi ya Mbak. Iya. Kurangi dulu ya Mbak. (120/70). Kalau tensinya masih normal. Tensinya normal, cuma ini aja pernapasan. Minum air hangat, terus sekarang berubah. Ya, biar dapat oke. Ya baik, kita mau periksakan Mbah Umar sama Mas Manto untuk ke rumah sakit guna cari obat batuk yang cocok biar cepat sembuh batuknya. Karena hari ini memang cuacanya pancaroba, peralihan antara panas ke dingin, semua orang pada serak-serak batuk, dan mudah-mudahan Mbah Umar cepat sehat. Amin. Ya, kita mau berobat. Ya, alhamdulillah kita sudah sampai IGD ya untuk periksa Mbah Umar karena agak sesak ya, batuk-batuk dan sesak. Yeah. Semangat ya Mbah, sehat selalu, semangat ditemani Pak Mantri. Semangat ditemani Pak Mantri, mudah-mudahan lekas sembuh karena batuk-batuk dan pilek. Doakan mudah-mudahan Mbah Umar sehat selalu karena batuk ya.
dikurangi Pak. Dikurangi aja tahun dampaknya. agak Iya, padi mohon doanya. ketika ada Pak Mandri Amin. Maret mana Padi padi dadah kontak di oksigen rada penak nganu mboten sesek nggih niku nganu udara oksigen kersane mboten sesek. Ya tadi hasil rongsennya ada bronkitis, ada radang di saluran nafas. Anu Mbak, ada radang sedikit di saluran nafas. Jadi kurang istirahat ya. Coba sehat, semangat, 45. Merasa enak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. warahmatullahi wabarakatuh. Yang kangen Mbah Umar. Ya, alhamdulillah hari ini tadi dapat kabar dari sejak kemarin sebenarnya dapat kabar dari Mas Manto kalau Mbah Umar sering batuk, sehingga hari ini kita kontrolkan di IGD rumah sakit sedang ini Mbak Suwondo sedang nebus obat. Mudah-mudahan Mbah Umar nanti tambah sehat dan dapat mengurangi rokoknya, mengurangi rokoknya. Bukan kali kan obat. Berapun Mbah? Cukup dulu nih Pak, ben nek mau ngono. Oke. Yang penting cepat sembuh, rokoknya dikurangi, bisa tilem, bisa tidur saat nanti malam. Biasanya nak sesek pripun tanda-tandanya Mbah? Nganu. Abot. Watok nggih. Ini nek jual lho, Mas. Nggih. Napa ngunjuk es, mboten? Es barang iki kan ojo ngasih iki. Nggih, nak nganu niku. Es ngentelke dahak niku. Ya, jadi tanda-tanda seseorang yang sedang bronkitis atau radang saluran nafas, diantaranya kadang batuk, kemudian ada ini ya sesek. Tapi alhamdulillah hari ini sudah boleh pulang. Rawat jalan, mudah-mudahan nanti di rumah Mbah Umar makin sehat. Tuh. Suster nih Mbah, cewek cantik suster. Apa? Suster ngesot. Ya hari ini sekalian edukasi agar Simbah Umar mengurangi rokok, mengurangi es sih Mbah. Es ya rokok. Es teh apa? Njuk es napa? Enggak es kaya rokok, es sirup kan kan. Oh nggih. Makan apa mantun ngombe es meleh. Kawani. Mari watok nggih. Ya banyak minum es katanya. Ya ini rokok cukup. Doku. Apa itu? Iya betul Mbak. Tak kurangi. Jadi ini nodok. Iya. Ya mudah-mudahan. Aku jajak. Nganu. Jajak. Nggih. Nggak ada rokok. Ya ambil obat dulu ya. Ini sama Mas Manto.
Pakai jin kayak bintang film. Kayak bintang film. Celana jinnya yang beliin siapa, Mbak?